Lao, salase. Wabra. Wadeda. Isagi duty hotnabadabu kaigi wadoino. Ngasidi patient kayam layang lamlaba. Adum hanagi changduni. Aduga tamo. Handang marakti road accident gi oiba emergency case yamna lai. Asinadi adum accident gi case ha. Hengkat patabani. Hoi yare se. Hazanam ta thobi kho. Gari thobada mit mayam soi basa khudong thini ngai ni. Aidi pamsu pamsade. Hoida, kasu toroida. Hello. Ito. Nungai ba nungbo? Hohe, nungai riye. Hoi, nungai leyo. Natte nagadu sipu ka dormino. Ayro. Hoi ne. Akhoi sai laururaga lambi da halai. Oh, bai. Adu amta di punsidana. Hoi yaye. Pula lore. Phare adudi sobe Tamo. adiko sone dabi. Emergency natabani wari do yum yora goina sanabiro. To. Gari thau thongna wari sabigano. To. No sai na haidu kaino. Ai to, ai kona torage ko. Hoi. Nang nakigan basima. Ai na tawasibu yam kirabo. Adui wana tiye. Cheksin se haibane. Namit tu yang tahu biadro. Ngasin na fil lakani ko. Sorry. 자세. Masidi, abe tanzanga. Tamo, gari se amta khambiyo. Kedorage. As, amta khambiyo gari se. Asida khamage. Abem, kedorage nangbo. Tamo na ngasi gari thawagi mawongse nahan khaiga manade. Ayam phamsade tamo. Yes, light up tanzalobagi saurira. Saurana se. Lao. Sase. Sawbagi wana tiye. Akhoi mioi base wakhal khara-khradi khanthaba watpagum tawe. Thausadaba amadi anam tanabana. Punsibu mangan badi ai pamde tamo. Gari thawba matamda chatliba journey duda focus pidaba. Light thokpa, kom thokpa, mai mit joiba, phone wari sanaba. Masina khudong thiba kaya soidana nangane. Thauriba gari aduna thawai busu puduna chatlibane. Cheksil haudaba mikupta thawai manga dauribane tamo. Abem. Gari amana light up thalaga thaurabasu. Gari amaduna ngahak taptharaga magi kanglon chumna ingna tapna thaurabadi mado khudong thibadagi kanga dauribani. Up thalaga thaurakliba mahakto soibadagi oiramba yai. Natragana driving skill watpadagi oirambasi yai. Adubu tamo mi amana soire haiduna amana lamang khongani anam tanagani habagi wakhalse thadokna bana chumloidra. Gari thauriba miyoi khuding mangna thauriba gari aduna thawai bu supuri bani haibase kakthokpa tawdana cheksina amadi anam tanaba yaudana ingna thauduna amuktang pokpa
ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯀꯟꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯕꯦꯝ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ